prome lugar e ta significa un reconocimento. Ya cu e trabou cu bo ta bin haciendo, cu e esfuerzo cu bo ta haciendo, e trabou cu e staff, e trenadornan ta haciendo, no ta un trabou en vano. E ta un trabou cu ta wordo reconoci y cu tur hende ta haya sa cu nos a bin pa keda, locual ta e futbol di tanto mucha muher como mucha hombernan. Tambe ta algun dia di celebracion pa e dos ekiponan aki mi ta imagina? Bon, nos tin awe un celebracion, esei ta di parti Arubaanse Voetbal Bond mes pa e dos teamnan aki. Anto, ya, logicamente nos lo continua cu nan. Bon, nos tin trabounan pa sigui, dus uno, e mucha muhernan aki tin cu sigui, pasobra otro aña nos tin e torneo U15 pa nan, cu ta tuma lugar na Florida, unda ta bira mas grandi, unda ta bay ekiponan di Centro America y di Merca, Canada of Mexico tambe. Y e mucha hombernan nos tin cuminsa prepara pa e siguiente compromiso cu ta bira U17 pa nan. Aruba henter esaki mester ta momento di orguyo. Manera nos a skucha dirigentenan bisa, Aruba semper den pasado tabata sali ku selekshonnan hóben, pero awe bo ta wak esaki ta un momento históriko, pasobra tantu e grupo di meisjes i tambe e grupo di e mucha hòmbernan no solamente ta bin ku títulonan bèk, pero tambe nan ta sali e selekshonnan mas disipliná den nan kategoria i esei ta mustra tambe kon deporte por wòrdu desaroyá akinan. Nos ta mira deporte komo un un algo sano pa nos komunidat i spesialmente pa nos hóbennan. I esei ta duna nos yena nos kurason ku orguyo pa mira ora nos hóbennan sali pa representá nos baranka, representá nos bandera. Nan por hasi kosnan grandi i komo embahador di Aruba hiba e mensahe i fonan tambe ku akinanan tin hóbennan ku tambe ta praktiká deporte den un forma sano, den un forma organisá. I nos ta spera ku e invershon por sigui bin den hóbennan aki pasobra nan ta e futuro tambe ku dentro di par di aña nos por mira Den seleccion, categoria di seleccion nacional, nos por triunfa tambe den no solamente den nos regio, pero sigur tambe competi den full nos area den un nivel halto di deporte, specialmente futbol. Como Gobierno di Aruba loke nos ke purba ta promove deporte mas hopi ku ta posibel y nos hobennan ku nos a invita awe aki nan a hasi un trabou tremendo. Nan a participa na Republica Dominicana, nos mucha hombernan a bin ke titulo di subcampeon, nos mucha muhernan pa prome biaha a bin ke titulo di campeon. Ta un momento hopi bunita. Nos ta invitá nan pa nos gradisí nan, pa nos gradisí nan coachnan, organisashon, pero gradisí tambe mayornan i esnan ku ta sostené nan. Pasobra sin e sosten di mayornan i famia muchanan di chikito no por praktiká deporte. E mucha muhénan mi a bisa nan mi ta ekstremadamente orguyoso di nan, mega orguyoso. Mi a sinta wak e wega djadumingu meimei di mi trabounan na computer traha wak wega, traha wak wega i kada gol ta ta yena mi ku mas inspirashon pa sigui traha duro. E nan a hasi un bunita trabou, mucha hòmbernan a hunga hopi bon. Mi ta hopi orguyoso di nan i p'esei eindelijk nos a invitá nan awe tambe i nos a duna nan e medaya di embahador di Aruba. Aruba, Aruba, Aruba!